Questa merita, secondo me. È bello, secondo me. per sentire qualcuno che ti fa trafficare sotto la doccia lisciando saponette. Dai, applicato quello che sei, ti ho lasciato questa libertà. Due tiri piazzati. Quando che abbastanza Poi arriva uno a casa, la vostra musica del fantasma. Quello di squadra di promozione.